Mas, masjid. Harus pas sepi, harus rame gini. Repot kan. Sih kamu takut kalau rame. Mas, nggak takut, cuman nanti pasti bingung. Wah, lagi bangunan nih masjid ini. Kayaknya mau masjid terbesar deh di Masjid Al Azhar. Ini ya, oh ya itu dia stasiun Tegal. Oh, padahal ada danau sendiri loh mereka tuh. Ada danau.